Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, 20 tarík Marc, 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mok adde militerir loráit Ruáingga ekzonor moot ói gáil óiye 12 zon. Naforoti foilóiya Mok siyasotdar Emongore ziyól 22 bosór. Fattorkillat guli solaiyé dé hín mani sára guli solaiyé dé noó bóli hoiyé militariye. Ruáingga wafesir babote mojbut garanti diya foribó hoiyé ASEAN ottu. Hóboror húlasa. Arkanor alok alok thonot Mok átiyar dóijje dé dháiya dé Bormar militarir mazé lattát maramari soledde hínor zoriya honó baza nái dé am Ruáingga ókkol mara zadde dé gáil óat asé. Gelda hailla házinna yó Busidongor lamar hísat Mok adde militarir mazé maramari soille dé híbat Ruáingga ekzonor moot ói aró 12 zon Ruáingga gáil óiye bóli Busidongottu hoiyé. Mok adde militarir mazé larái soledde híbat duní dháhottu dhoóñr átiyar ókkol estemal gorédde hínor zoriya farar am manúic farattú niyola góla gorí nofari duk fadde héçe farar barkula asé dé maincór gat guli fori manúic mari féledde bóli hoiyé. Gelda hailla maramari óiye dé híbat Busidongor lamar hísat asé dé Fuimalir bilot ham gorédde 50 bosóijja Abul Husenor gat guli foribar fúañti fúañti mara giyé bóli Busidongottu hoiyé. Murobbi Abul Husenor gat guli foijjé dé thaimot híbar 9 bosóijja zi dháke accíl bóli hoiyé. Yar hoyek din agolóti Mok átiyar dóijje dé dháiyor membar ókkole murar hañsainna loi hórkot ókkol gorédde hín faijja maincé deikké dé asé bóli yó hoiyé. Mok adde militarir mazé maramari soledde híbat farar behusúr Ruáingga mara giyé dé híyan baade yó Busidongor Cáuren farar dháke militari adde Mok átiyar dóijje dé dhái ókkole maramari donor zoriya eskulor mastor loi yó dua fañs zon Ruáingga gáil óiye bóli Busidongottu hoiyé. Arek dháhottu gelda 17 taríkor din Fattorkillat Mok átiyar dóijje dé dhái adde Bormar militarir mazé maramari soille dé héçe Ruáingga ókkole Mok átiyar dóijje dé dháiyor hóbor militarire zanar hoi noiya elzam lagai Mok átiyar dóijje dé dháiyor membar ókkole Ruáingga ókkolore mari félai tarár fara fura di félaibó hoi dóñk lagaiyé bóli Fattorkillattu hoiyé. Mok átiyar dóijje dé dhái adde militarir mazé larái soledde héçe honó baza nái dé Ruáingga ókkol mazé fori farattú niyola góla gorí nofari ódor bare duk far bóli alok alok thonottu Ruáingga ókkole boyan diyat asé. Mok siyasi partir furan ciyarmen ar Ruáingga ókkolor hélaf naforoti hotá foilóiya Doktor Emonge 2018-or januarit Mog ókkolore hétab gorí boyan diíl dé thaimot Bormaye Mog ókkolore gulam banai raikké hoi am Mogore uskai diíl dé híyanolla Doktor Emongore hókumote gereftar gorí félai. Naforoti hotá foilóiya ar Ruáingga jenosaidor dayi Doktor Emongore gereftar gorí 14 mac foijjonto adalotot tulalama gorí baade gelda hailla Aikkafor adalot ekkánottu duiyán mamela loi híbar hélaf 22 bosór ziyólor hókum funaiyé. Ruáingga ókkolor hélaf naforoti hotá foilóiya Mok siyasotdar Emongore adde kitab lekóiya Wihí Ongore 22 bosóror dóre ziyól maijjé dé héçe bútore decólloi goddari goijjé dé híyanolla 20 bosór adde decóre beziti goijjé dé híyanolla 2 bosór kula hále 22 bosóror dóre ziyól maijjé dé bóli hoiyé. Emong adde kitab lekóiyar hélaf adalotottu 22 bosóror dóre ziyólor hókum funai baade adalotor dháke am Mog ókkole urustul goríbolla kucíc goijjíl, lekin fulise taráre sáhan nahár gorí diyé bóli hoiyé. Aikkaf distriktor adalotottu Mok siyasotdar Emongor hélaf 22 bosór ziyól maijjé dé híyan nainsafi óiye hoi híbare suraibolla ourot tobkat afil goríbo bóli híbar ukile riportar ókkolore hoiyé. Mog átiyar doijjé de dhái eya de Bormar military mazé larái soledde híba Arkanor alok alok town ókkolot din din bari zai Bormar military ókkole am Mog ókkolore nicána banar buli hoi am Mog ókkolor torfót cekayot gorer. Gelde cómbar din Fattor Killat Mog adde military mazé maramari soille de híbat Bormar military ókkole urustul guli solaiyé de héçe bout Mog ókkol zohóm faiyé de hínor zoriya elakar hálot gorom ói Bormar military ye am Mog ókkolore guli solar buli hoi Mog ókkolor torfóttu cekayot gorer ar Bormar military ye nahókkot guli solaiyé de no, Mog átiyar doijjé de dháiyore sáñt dedde hítarare nicána banai guli solaiyé de buli hoi Mogor elzamore military torfóttu inkar goijjé. Gelde December loti Arkanor alok alok town ókkolot Mog átiyar doijjé de dhái adde Bormar military mazé larái soledde híbar zoriya 10,000or uore am Mogottu begór ówa foijjé de adde cótor uore Mog ókkol gáil óiye de asé buli ICAP buniyadi samajik tonzimor torfóttu hoiyé. Bormar military adde siyasotdar ókkol mili Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore jenosaid gori házar házar Ruáingga ókkol decór bútore mari félai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai diyé de hín biyakkúlunore Bormar hókumote wafes loibo hoi dui decór mazé razi robot sain gori baade yó Bormar hókumote Ruáingga ókkolore wafes loibolla ham nogoredde híyan Bangladecór hókumotor torfóttu hoóat asé. Soledde macór 4 tarikottu 13 tarik fán ASEAN decór thim uggúa Mongdo loiyódde oinno town ókkolot zai elakar hálot saásita goijjé de hínor babote soledde macór ahérittu riport niyolaibar asé. Ze riportor baade ASEAN dece rezolucon fas gori Arkanot honíkkar defaçai nofaredde zagat emdad loiyódde oinno mosola ókkolor hál tuaibó de híyanor acá zahér gorer. Arkanor hefazoti mahól toiyar nogottí honó Ruáingga ókkolore wafes defaçon mumkin no buli hoiyé. Borma ASEAN decór hissá de híyanolla Ruáingga wafes zai hefazoti sáte táki faribó de híyanor garanti ASEANottu don sá buli yó hoiyé. Ar Ruáinggar mosolar asól guijja Bormar hókumote Ruáingga ókkolottu decóttar hók hári loi baade hín wafes dibolla Bormar hókumote inkar goredde híyan buli yó hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Mog adde military laráit Ruáingga ekzonor moot ói gáil óiye bout zon. Naforoti foiloiya Mog siyasotdar Emongore ziyól 22 bosór. Fattor Killat guli solaiyé de hín mani sára guli solaiyé de no buli hoiyé military ye. Ruáingga wafesir babote mozbut garanti diya foribó hoiyé ASEANottu. Aijjar hás hóbor óilde eddur, ar vision soiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.